Мускавра та йӗрке хуралӗн чи лайӑх ӗҫченӗсене чысларӗҫ. Ҫак йыша Шалти ӗҫсен министерствин Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмӗнче тӑрӑшакан Александр Алексеев та лекнӗ. Вӑл профессипе чи лайӑххи конкурсра ҫӗнтернӗ. Раҫҫейри чи лайӑх полицейскипе манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева тӗл пулчӗ. Все, пошли. Александр Николаевичӑн вуннӑмӗш класс пӗтерсен юрист пулас ӗмӗт ҫуралнӑ. Алла аттестат илсен сывлӑш десанчӗн ҫарне лекнӗ. Ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе икӗ ҫул пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн Шупашкар районӗн каччи 1990мӗш ҫулта патрульпе пост службин ӗҫне вырнаҫнӑ. Ҫав ҫулах юридици институтне вӗренме кӗнӗ. Ӗҫре пӗтӗм вӑйне хурса чунтан ӗҫлекен йӗрке хуралҫи штаб ертӳҫи таран ӳсме пултарнӑ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн хӑйӗн вӗрентекенӗсене тав сӑмахӗ калать. Ман телее, манӑн наставник питӗ ӑнӑҫуллӑ, йӗркеллӗ наставник лекрӗ Степанов Геннадий Петрович. Вӑл пире ӗҫлеме вӗрентрӗ ҫак милици преступленисене уҫса пама милицинче ӗҫленӗ чухне, мӗнле калатпӑр вырӑсла, нюх теҫҫӗ. Александр Алексеев Раҫҫей шайӗнчи конкурса иккӗмӗш хут хутшӑнать. Пӗлтӗр вӑл республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Мускаври тупӑшура ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗреймен. Кӑҫал вара Александр Николаевича ҫитекенни пулман. Конкурса хутшӑнакансем видеосюжет хатӗрленӗ. Вӗсенче йӗрке хуралҫисем хӑйсен ӗҫне кӑтартнӑ. Жюри членӗсем халӑхпа уҫҫӑн калаҫнине, вӑрӑ-хурах тунӑ преступление вӑхӑтра уҫӑмлатнине кура хакланӑ. Службӑра паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн медале тата професси конкурсӗн ҫӗнтерӳҫин дипломне вӑл Раҫҫей шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗн Сергей Герасимӑн аллинчен илнӗ. Александр Николаевич питӗ хисеплӗ сотрудник. Ӑна пӗрле ӗҫлекенсем питӗ хисеплеҫҫӗ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑшӑн вӑл конкурса кайма тивӗҫлӗ пулчӗ. Конкурс вӑл Мускавра иртнӗ. Унта 83 регионтан пуҫтарӑнса вара вӗсем хушшинчен те вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнса Пӗрмай килчӗ. Пире питӗ уншӑн кӑмӑллӑ. Александр Алексеев ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн вун-вун наградӑна тивӗҫ. Коллективра пӗр-пӗрне хисеплесен ӗҫ те кал-кал пырать, тет вӑл. Коллектив йӗркеллӗ пулнинче пӗтӗм ӑнӑҫу. Хӑвӑрах куратӑр, наверное, пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкар хула полици отделӗнче питӗ кӑмӑллӑ атмосфера. Пӗр-пӗрне веҫ ӑнланса ӗҫлетпӗр. Ҫавӑ питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Ман ҫанта конкурса каясси те, ҫак ҫӗнтерӳ те именно пӗтӗм коллектив вӑйлӑ ӗҫленинче, пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫленинче. Чи лайӑх полицейские ӗҫре ҫеҫ мар, ҫемьере те хисеплеҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисем ӑна юратни пурӑнма та, ӗҫлеме те хавхалантарать, вӑй-хӑват парать. Александр Николаевич малашне те йӗрке хуралӗнче вӑй хума ӗмӗтленет. Полици тытӑмӗнче ун пек ырӑ кӑмӑллӑ, професси тӗлӗшӗнчен хӑйне куллен аталантаракан ӗҫчен ытларах пулсан аванччӗ. Вӗсем Чӑваш Ен ят-сумӗ, мухтавӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.